11:05 n ddqayeq deg wawal-nneɣ di Radyu Tizi Uzzu. Axir i merra fell-awen, am yal lǧemɛa lawan-a. Si tura alammi d ttnaṣfa n wass, ad d-ddum yid-neɣ d tedwilt n tcerɛit, anda tzemrem ad tekkim s isteqsiyen deg uḥric-agi n ddin, ɣer 26 12 90 41, 12 90 44. Ass-agi ad yili yid-neɣ Ccix Burbi Ɛebderreḥman, ad d-yerren ɣef isteqsiyen-nwen ɣer sin wuṭṭunen. Ttmektaɣ tikkelt nniḍen, 26 12 90 41, 12 90 44. S-nniɣ ṣbaḥ lxir i ccix. Axir lɛafiya, axir a Nawal. Merḥba yes-k a ccix. Kem-iɛuzz Rebbi. Ad nruḥ ad neṭṭef isawalen, nruḥ srid ar isawalen imeslen-nneɣ. Faḍma. Alo, lxir. Axir a Faḍma. Naɛam, mbaraka. Tanemmirt-im. Nesteqsi-yim. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, wayen i igerrzi. Umbeɛd mi d-ḥḍeɣ qqimeɣ weḥd-i, qqar-d kiwel belli kan temmteḍ. Umbeɛd ttuɣ kan. Ma qqimeɣ kan, kan ttmeslayeɣ kiwel belli kan mmteɣ, ad ǧǧeɣ arraw-iw, umbeɛd ccɣel, u dagi di ccɣel. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Awa, useqsi wayeḍ, daɣen ɣef Remḍan, uẓameɣ aḍagi, mazal-iyi wwat waɛkari, rriɣ tiẓeryin, is xas ad teɛdu, ma qal ad d-ilḥeq Remḍan di lehna, ad t-rreɣ. Amek? Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Ruḥ di lehna Faḍma, di Rebbi ccfa. Nesrin. Alo. Axir a Nesrin. Aseqsi. Asteqsi-inu juste, xaṭer yiwet tikkelt mi tt-steqsan akken ccix ɣef لماذا فرض الله عز وجل العمل على رجل. Kan dagi yiwet tikkelt akken testeqsi, yerra-t-id, yenna-yas belli ihi, wi yufan ihi argaz ad yeqqim, tameṭṭut ad texdem. Akka. Donc, icba-yi Rebbi, ṛṛay-iw, xaṭer parce que vu ce qui se passe tura di la réalité, yella listiɣlal. Tfehmeḍ-iyi? Donc, llan widak yettprofitin le manque-nni, c'est-à-dire, teḥwaǧ lḥaǧa-nni, teḥwaǧ tmeṭṭut ad texdem, donc ad texdem listiɣlal si lǧiha nniḍen. D'accord. Ṣaḥit. Nesrin. Nesrin? Nesrin. Naɛam. Ma tzemreḍ ad tfehmeḍ tanqiḍt-agi kan, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ s listiɣlal? Listiɣlal, anwa d acu, tinin, s lerben s nnif-is, c'est ça. Aha, tanemmirt-im, tanemmirt-im. Asiwel nniḍen, Racid. Alo. Axir a gma. Axir. Axir a gma. Axir ɛafiya, axir. Aseqsi-k. Alo. Aseqsi-k a Racid, ad k-d-nsel. Sɛiɣ aseqsi a ccix. Aha, d acu-t useqsi-k? La, sɛiɣ aseqsi fima ixuṣṣ lwarata, lwarata. Alors, nekkni nesɛa tamurt, tuɣ-itt yemma. Alors, sɛiɣ nekkini lliɣ, nekkini akked weltma, akked mmi-s n baba. Wala tameṭṭut n baba. Bɣiɣ ad steqsiɣ amek ara nefreq, est-ce que gma si baba yettalas ad yawi tamurt, u tameṭṭut n baba tettalas ad tawi tamurt. Ɛawed kan anwi yellan, ma ulac uɣilif. Mmi-s si baba-s, tameṭṭut n baba-s. Aywa. Ad weltma-k. D ayagi, ṣaḥit. Racid. Naɛam? Racid, wid lwarata i yellan, ɛawed-iten-id, d wi yellan akk. Ur ttselleɣ ara mliḥ, la ma selleɣ. Nniɣ-ak ma tzemreḍ ad tessefhmeḍ lwarata i yellan. Lwarata i yellan? Anwi yellan yakk yid-k? Anwi yellan, anwi? Lliɣ nekkini akked weltma. Nekkini akked weltma, s baba akked yemma. Aha. U yella gma, bṣeḥ s baba kan. Yemma temmut. Akked tmeṭṭut n baba-k. Alors tamurt-agi kan d yemmi-s yuɣen, mačči d baba-s yuɣen. Aha, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit, Racid. Lila. Alo. Axir a Lila. Fell-awen. Seqsi-yi ma weltma. Ccix, acuɣ tameṭṭut-nneɣ tdeɛɛu, teqqim akked urgaz-is akked warraw-is, ma s-d-iǧaweb Rebbi, tawara tayeḍ. Acu tdeɛɛu? Acu tdeɛɛu, ma ulac uɣilif? Ddeɛɛu teqqim akked warraw-is d urgaz-is, ma s-d-iqbel Rebbi. Alo. Acu tdeɛɛu? Sfehm-aneɣ-d mliḥ aseqsi, ma ulac uɣilif. D acu dduɛa-nnem a Lila? Ccɣel tettḥasab toujours f tilla tayeḍ. Fehmeɣ-kem-id. Tanemmirt-im, tanemmirt-im a Lila. Asiwel nniḍen, Ḥuriya. Alo, ssalam ɛlikum. Ɛlikum ssalam, aseqsi. Bɣiɣ ad steqsiɣ akken ad d-temsalt ccɣel cwiya. Parce que qqaren-d ccɣel, qqaren-aneɣ-d dagi, lɛebd i yettẓallan. Xas ixeddem lmeɛṣiyat, lmuhim yettẓalla. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que yeɛni ddin-nneɣ ṣṣeḥ yenna-d akka? Anwa i d-iqqaren akka? Lmuhim, tettẓallaḍ. Neɣ amek, ur fhimeɣ ara yakk. Anwa i d-iqqaren akka, anwa? Akka, ccɣel d yiwen i d-yennan akka da. Iqqar l'essentiel tettẓallaḍ, parce que nekkini ḥijabiste ɛla kulli ḥal, qqaren-d l'essentiel tettẓallaḍ, xas txeddmeḍ lmeɛṣiyat, ukli. Ɣas amek ddin ila lmeɛṣiyat llant, ccɣel ur fhimeɣ ara tamsalt-agi. Ah, tban, tban. Ṣaḥit a Ḥuriya. Fkan-aɣ-d kan nnaṣiḥa, ncallah tili s meqbul. Ṣaḥit. Ncallah. Asiwel nniḍen, wi yellan yid-neɣ a Sliman, ulac waqila usiwel, smektiɣ s wuṭṭun n tilifun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ulac 29 12 90 41, neɣ 12 90 44, nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Sin akin, ad d-nerr akk ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef deg uḥric-agi amenzu. Yella usiwel, alo axir. Alo axir. Sabrina? Naɛam. Axir a weltma. Assalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Est-ce que ma tṣeddqeḍ ɣef win yemmuten, ad tesɛuḍ lḥasana neɣ ala? Bɣiɣ ad ṣeddqeɣ ɣef nekk sɛiɣ amɣar-iw, yeɛni ixdem-iyi d ayen yelhan, bɣiɣ ad ttṣeddiqeɣ fell-as. Est-ce que yeǧǧuz ad t-yaweḍ, amek ad t-yaweḍ, neɣ? Ur sɛiɣ asteqsi wis sin, sɛiɣ mmi seg wasmi yesɛa 9 snin, tura yesɛa 14 n sna, yettẓalla, yettuẓum, yettẓalla ṣṣbeḥ, yettẓalla ara lefjer, netta ad yekker ṣṣbeḥ. Ṣafi yeqqar-d ɛegguɣ, mara ma ad iɣer deg yiḍ, neɣ acu, yettɛad ad yekker ṣṣbeḥ, mi d-yekker ṣṣbeḥ, yettẓalla kan ṣṣbeḥ. Yessekmel tẓallit-is neɣ? Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt, ass-nwen d aseɛdi d amerbuḥ. Amin. Asiwel nniḍen. Racida. Alo. Axir a Racida. Racida, axir. Alo. Racida, nsellem, efk-d aseqsi-im. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef nnakar lmeɛruf. Lḥukm-is. Acu-t? Ɣef lmehr. Nnakar lmeɛruf. Nakir lmeɛruf. Ṣaḥit, Racida, sleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Tɛamil usiwel, ad d-nernu wayeḍ, Sliman, seqsi wis tmanya. Ma yella, ma tella weltma-tneɣ neɣ gma-tneɣ, ad d-neṭṭef srid. 026 12 90 41, 12 90 44. Muḥemmed. Alo. Axir a Muḥemmed. Axir, axir fell-awen. Axir d rrbeḥ, aseqsi-ik. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ayyam lbiḍ-agi, melmi ttilin, melmi. Ad d-ifk ccix les détails fell-asen, melmi ttilin, d acu n lecɣur neɣ d acu. Tanemmirt-ik a Muḥ, tanemmirt-ik. Qqim dinna s ttawil n ṛṛadyu, sleḍ i tririt. Yella usiwel nniḍen, Ḥsen. Alo. Axir a Ḥsen. Axir fell-awen. Merḥba yes-k. Je voulais poser une question i ccix ɣef Remḍan, win yettẓallan ara yettẓalla Remḍan. Est-ce que yeǧǧuz neɣ ala? Ihi, qrib d Remḍan. Ncallah d aggur n lxir d-yuɣalen fell-aneɣ. Amin. Tanemmirt-ik a Ḥsen, tanemmirt-ik. Ruḥ di lehna. D'accord, ṣaḥit. Qqim did-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen a ccix. Ad nruḥ srid ar useqsi n Faḍma. Tenna-yak a ccix, melmi kan i d-rbiɣ, tenna-yak ttḥussuɣ am akken qrib ad mmteɣ, tenna-yak ttruɣ s waṭas a ccix. Acu ad tenṣḥeḍ weltma-tneɣ? Tazwara, بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah ad d-yawin lxir, ad d-yawin, yeɛni, ssakina, ṭṭmi'nan i twaculin, lehna, ad d-ifken ccfa i imuḍan. Aṭas i d-iṭalaben akkagi, yeɛni, dduɛa, widak, yeɛni, xedmen les opérations, widak mazal-iten deg yexxamen. Ncallah Rebbi ad sen-d-ifk kullec ccfa, ad d-uɣalen s axxam-nsen, ad d-uɣalen ar warraw-nsen. Ncallah. Ncallah ad iḥrez Rebbi tani tarwa akk n lmumnin, ama anda llan, ama dagi, ama widak yellan di lɣerba. Aṭas, yeɛni, tani ula si lɣerba merra, merra ḥwaǧen cwiya n ddeɛwa akkagi, yeɛni, awal neɣ ala? Akka-c. Rebbi ad ten-iḥfeḍ, ad ten-iḥrez, ad ten-id-yerr s ixxamen-nsen, ncallah. Aseqsi n Faḍma, iban, yeɛni, di lweswas wagi s-qqaren. Amdan ma yili yettas-as-d ayen, yeɛni, ad t-yessugaden, ayen, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, yu'limuhu, yeɛni, yettḍurrun. Kini daymen ad tettxemmimeḍ belli ad d-teǧǧeḍ arraw-ik, ad temmteḍ, ad temmteḍ, ad temmteḍ. Fa wagi waswas min cciṭan. Yezmer ad k-id-yas di ṣṣeḥ, imi k-id-terba, yiwen au lieu ad iruḥ ad ixemmem, ad ifreḥ s mmi-s neɣ s yelli-s, neɣ acu i s-d-ifka Rebbi sebḥanu, yuɣal ad tt-yawi ar uxemmem aberkan n dir, yeɛni, وهو lmewt. Axaṭer lmut d lmuṣiba, f annect-agi cciṭan yettejtahd aṭas n wannect-agi, wakken lɛebd ad yettxemmim ɣef lmut, au lieu ad yettxemmim ɣef tudert. D tallit ad tɛeddi, xaṭer tameṭṭut ma d-terfed ccix tuɣal sensible, tettḥussu s waṭas. Neṣṣaḥ akka, ɣef wagi ula lweswas-agi yettas-d dayman ma yili amdan, yeɛni, di mawqif, deg amḍiq anda yeḍɛef. Ula cciṭan, dayman, amek i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم deg yiwen n lḥadit, إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Dayman cciṭan yettwali amdan ma yili weḥd-s i yella, ma yili yeḍɛef, ma yili kan dinna ccedda, ɣef annect-agi amdan di lweqt-nni, ad yuɣal Ṛebbi sebḥanu, ad yeṭṭef deg-s s ddeɛwat, s dduɛa, ma yeddi-as lweswas-agi, bac ad iɛeddi. Bac ad iɛeddi, tagi d nnaṣiḥa ad s-d-nefk, ilaq ad twaliḍ daymen ar le côté positif, lḥaǧa yelhan i s-d-yefka Ṛebbi sebḥanu. Yefka-as dderya, medden ur sɛin ara dderya, din lḥemdullah. Yefka-yi dderya, ad iliɣ akked-sen, ad ɛiceɣ. Xaṭer tamsalt n lmut, Ṛebbi sebḥanu kan i tella. لكل كتاب أجل. Yeɛni lajel-agi yesɛa imi yettwakteb. Kul amdan, yal amdan, mačči d kečč ay yextiren, mačči d ssebba, تعددت الأسباب والموت واحد. والموت يأتي بدون سبب. والموت، yeɛni, donc, c'est pas la peine yiwen ad ixemmem akk ɣef annect-agi, ad yeǧǧ i Ṛebbi sebḥanu tamsalt-agi. D Ṛebbi sebḥanu i yettawin amdan, imi ad ixemmem kan, lḥaǧa i s-d-ifka, ad icɣel iman-is, allaɣ-is deg wayen i yettwali di tudert-is, di arraw-is, di lxedma, di lɛibada, winna n ṣṣeḥ, يشغل نفسه, ad yessexdem tanefsit-is di lɛibadat-agi, ama d taẓallit, ama d Lqur'an, ama d dduɛa, ama ad ihedder f lḥaǧa yelhan i yessekcamen, umi neqqar nekni asirem. Asirem, u d wagi akka i yella yettṛebbi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم imdanen. Ɣef usirem. كان يحب التفاؤل ويكره التشاؤم. Ila yekreh, yeɛni, asfillet n dir. Asfillet, ikreh-it. Wagi d Nnbi صلى الله عليه وسلم. وكان يحب التفاؤل. Ila iḥemmel asirem. Atan acu ad d-nini. Tefkiḍ aseqsi nniḍen a Ccix, Faḍma tenna-yak a Ccix rriɣ 4 ayyam si Remḍan, mazal ubas akka. Nettat atan melmi i d-terba anawal i d-tenna. Ussan-agi d-tenna. Tura ma yella mazal-itt daymen twala belli ur tezmir ara, xaṭer tessuṭṭuḍ kada, ad teǧǧ-it mbeɛd, maɛlic, attan ad tṣeddeq fell-as. Attan ad tṣeddeq fell-as, xaṭer ad yuɣal d, ma d-tiniḍ, ma yella tezmer, u d asuṭṭuḍ ad tt-imenɛen kada. Yelha ad ternu ad tṣeddeq 10000, mačči ḥaǧa, yiwen n wučči yiwwas kan i tesɛa. Haka i texdem. Nesrin a Ccix tefka-d aseqsi, tenna-k di tedwilt iɛeddan, yella wi d-ibedren neɣ i d-yefkan aseqsi, ayɣer i d-yefreḍ Rebbi axeddim ɣef urgaz mačči ɣef tmeṭṭut? Tenna-k ass-a n wussan, llan wigad i ixeddmen hat listiɣlal neɣ chantage i tmeṭṭut, ad texdem, lameɛna akka. Tura, tamezwarut, nezmer ad d-nini, Rebbi sebḥanu, mi yewjeb, yeɛni ikellef tteklif-agi ɣef yiwen yezmeren, tazmert, yeɛni, tazmert azekka ur yeccetka ara. Argaz ur yeccetka ara. Ad ixdem anda i s-ihwa, ad d-ikker, neɣ ilaq. Akka i yeǧɛel Rebbi, i yerra tametti, i yerra tudert n umdan. Ilaq. Akka i d tagi sunnat lḥayat, ad ixdem ɣef uxxam-is. Akka i lkulli, ula d lanbiya akka. Ilaq ad ixdem. Ḥkan-d Rebbi sebḥanu tudert n Sidna Ibrahim, Sidna Musa, amek i yeffeɣ deg yiḍ, iruḥ, amek yewwi tameṭṭut-is, amek yebda ixeddem, yeɛni, obligé. Obligé, wagi, ad d-nini d tteklif. Rebbi sebḥanu ur ikellef ara. Akka, ula asmi d-ihder ɣef Adem ɛalayhi ssalam, asmi d-iṣubb si lǧennet ar lqaɛa, iṣubb-iten-id i sin, ɣelḍen i sin, asmi s-inna, ur s-inna ara, mi s-inna tura txedmeḍ, axaṭer di lqaɛa ilaq ad ixdem, mačči ad immet. Wagi Adem ɛalayhi ssalam déjà. Ukan ur ixeddem ara ad immet, ilaq ad ixdem lqaɛa i lweqt-nni. Ini-as, فتشقى. Ur s-inna ara tacqaya, ara lɛulama iwejjeh, yeɛni awal, ifka awal i Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Wagi déjà amezwaru, lxelq amezwaru. Ini-as, yeɛni, ad tmerrteḍ cwiya i wakken ad teččeḍ keččini, ad tečč tmeṭṭut-ik, ad tɛicem akka. Tura, wagi qqaren-as tteklif. Lameɛna, Rebbi sebḥanu yeẓra amdan amek i d-ixleq. Yeǧǧa tmeṭṭut ma tebɣa ad texdem. Ma tebɣa. Akka i d-nini. Akka i yella di ddin-nneɣ. Ma tebɣa ad texdem, ulac wa tt-imenɛen. Xedmet tilawin si zik, texdem tmeṭṭut n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ttijara, Sayyida Xadija, tella txeddem, ur tt-yemniɛ ara, ur tt-yenni ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ala. Yufa tilawin teznuzu, tettaɣ-d, ur sent-yenni ara ala. Texdem di lqaɛa, texdem teznuzu, ayen yellan di lweqt-nni, di zzman-nni. Llant tigad yellan sɛant tamusni, am Sayyida Ɛica, tameṭṭut-is, tella teqqar u tesɣar. Sayyida Ḥafṣa, kif kif, tella teqqar u tesɣar. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettunkuraji, yella yettak afud i tmeṭṭut i wakken ad tɣer, ad tissin. Donc, tura yewweḍ lweqt anda tameṭṭut tezmer ad teffeɣ, ad texdem lxedma i iwalmen fell-as, i tebɣa ad texdem, tesɛa la vocation, tesɛa, yeɛni, iswi, ad texdem-itt. Atah ddin-nneɣ akka. Ulac lmaniɛ, ulac ḥaǧa imenɛen. Yeqqim tura, tenna-d aseqsi-ines, tenna-d llan widak, widak-nni d lproblème. Mačči d tameṭṭut-nni lproblème. Tagi d yiwet. Tis snat, amek yezmer tameṭṭut ad teffeɣ i ubrid, i yezmer urgaz ad yeffeɣ i ubrid. Tagi d tamsalt, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura tmetti, d tamsalt n laxlaq, d tamsalt n, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ n lmabadi, les principes. Ruḥ akka ad xedmeɣ, ur ttaǧǧaɣ ara yiwen ad yeɛtadi fell-i. Akka i yella. Yeqqim tura kra n ccuruṭ, neṣṣeḥ. Llan kra n ccuruṭ i ilaqen tameṭṭut anda texdem, i wakken argaz ur yezmir ara ad tt-issexdem amek yebɣa i yiswiyen nniḍen. Wagi, u tani yella ccekwa. Ad texdem ccekwa resmiya ɣef win yebɣan ad yeɛtadi ɣef ccaraf-ines. Wagi yella akkagi amawal, tili lqanun ɣef annect-agi. Tura bac ad s-nini nekkni d wagi i yewwin awal annect-agi, ala. Argaz, tameṭṭut ilaq ad xedmen, argaz d lwajeb, tameṭṭut ma tebɣa, yeqqim-d kra n ccuruṭ yelha, tameṭṭut ma truḥ ar lxedma, ad twali anda texdem, amek ad texdem, ad twali lɛibad akked texdem, i wagi irkelli, c'est normal, ula d la famille, tawacult nneɣ nekkni tesɛa nnif, daymen ad nettdafaɛ ɣef nnif, amek i s-ihwa yella, s tedwilt-agi, neɣ s tedwilin nniḍen, neɣ di leqraya, di leǧwameɛ, nnif, naɛam, ilaq ad neḥrez nnif-nneɣ. Leqbayel akka si zik dafɛen fell-as, yusa-d ddin lislami, yenna-d ilaq ad nkemmel ad ndafeɛ, ad neḥrez nnif-agi, wa min maqasid ccariɛa lislamiyya. Hada huwa. Ccix, aseqsi wis tlata n gma-tneɣ Racid, yefka-d aseqsi ɣef lwert, ccix. Yenna-yak sɛan akal, d yemma-s i t-yuɣen. Yenna-yak sɛiɣ weltma, weltma-s si yemma-s, yesɛa gma-s si baba-s. Xaṭi, yesɛa weltma-s si yemma-s d baba-s, yesɛa gma-s si baba-s kan. Akken tella tmeṭṭut n baba-s. Yenna-yak lwert-agi amek ilaq ad yebḍu? Tagi, Nawal, ma akka i d-yenna, xaṭer lwert nezmer neɣleḍ, u balak neɣleḍ. Xaṭi, ccix, d akka i d-yenna. Xaṭer yettiwɛir ad nẓer exactement acu i d-yeqqimen. Fayɣer, xaṭer ula ma truḥeḍ ɣer notaire, ad k-yini efk-iyi-d kra n lekwaɣeḍ. Awalen ad d-yawi ttbut belli tameṭṭut-agi tesɛa ddalil, bayyina ɣef wayen i tesɛa. Tis snat, ad k-yini efk-iyi-d fiche familiale, i yesɛan ukelli, i icudden awal-agi, wakken ad iwali lwarata n ṣṣeḥ i yellan. Ma yella ayen i d-yenna akkagi, tayemmat-agi, neɣ yemma-s-agi n gma-tneɣ Racid, wigad iwerten d widak i icudden ar tyemmat. Ar tyemmat. Donc, yella netta, tella weltma-s. Zay yellan. Mačči d ayla baba-s, la, mačči d ayla baba-s, la. Donc, ayen icudden ar tyemmat-agi kan ay werten. Yeɛni arraw-is. Arraw-is, ma tesɛa argaz-is, atan ad iwret. Ma tesɛa baba-s akked yemma-s, ad werten. Bzay i izemren ad werten. Tayemmat-agi, ma tesɛa baba-s akked yemma-s, ad werten. Ma yella atmaten-is, atmaten n yemma-s, atmaten-is nettat, hla. Ih, atmaten-is n yemma-s, hla. Xaṭer tesɛa dderya. Dderya-agi ttemnaɛen, yeḥjubun. Ḥejben, yeɛni atmaten n yemma-s, ama d-nini xali-s, yeɛni. Ma d-nini xali-s. Dagi ad werten arraw-is. Arraw-is akked baba-s yemma-s. Acu yettewraten ma yili amdan yesɛa, ma yili yesɛa dderya. Yebɣa ad d-nini, yesɛa aqcic, yesɛa, ukan ur yesɛa ara aqcic, yezmer ad yekcem gma-s da. Mi yesɛa mmi-s, wagi d-iseqsan akka, donc netta akked weltma-s ad ferqen, netta ad yawi sin imuren, weltma-s ad tawi yiwen umur. Ma d gma-s si baba-s akked tmeṭṭut baba-s, ur sɛin ara. Ur sɛin ara akk, ur cudden ara akk ar yemma-s-agi. Ur sɛin ara, beɛden wigad-agi. Aseqsi nniḍen a ccix, aseqsi wis rebɛa n Lila. Tenna-k a ccix, tenna-k ma yejuz dduɛa, tameṭṭut, wakken ad tedɛu, wakken ad teqqim d wergaz-is, d warraw-is, tenna-k xaṭer toujours tesɛa lxuf-nni, akken d-yawi tameṭṭut nniḍen. Naɛam, tagi tella ula di Lqur'an Lkarim, أن يجعل, amek i qqaren tagi tura, قرة العين, isemma-yas Ṛebbi subḥanahu di ṣifat ɛibad Ṛṛeḥman, isemma-yas, yeɛni, dduɛa-agi, dɛunt lmumnin, ad yejɛel Ṛebbi subḥanahu lahl-inek, lazwaj, Ṛebbi isemma-yas azwaj, zzewǧa, wa ddurriya قرة العين. قرة العين, ay lḥaǧa tḥemmleḍ mliḥ, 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 ad teqqim ar ɣur-k. تقر به العين, وفي نفس الوقت ad teqqim d tameṭṭut-ik. Ula Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas, tzemreḍ ad tedɛuḍ ula ad tili d tameṭṭut-ik di lǧennet. Yeɛni tameṭṭut-ik di ddunit, tameṭṭut-ik di lǧennet. Tfehmeḍ-iyi-d a Nawal? Ɣef annect-agi, yeǧuz yiwen ad yedɛu dduɛa-agi, i wakken ad teqqim d tameṭṭut-ik n ṣṣeḥ, tameṭṭut ad yeqqim argaz-is d argaz-is, arraw-is d arraw-is, yeɛni ad qqimen akkenni. Tawacult yiwet. Tawacult akkenni. Xaṭer llant tikwal ad d-tawi tameṭṭut tayeḍ ad yebḍu uxxam. N ṣṣeḥ, ibeṭṭu akka, nekkni xaṭer ur newwiḍ ara ɣer lmustawa i wakken ad nizmir i uxxam amezwaru, i uxxam wis sin. Aṭas, yeɛni, yettwagezmen n ṣṣeḥ lɛalaqat, ula d ṛṛaḥim, ula d idammen, ula d dderya, ula kul yiwen mbeɛd acu n ubrid ad yawi, xaṭer mačči lḥaǧa isehlen i wakken ad tebnuḍ déjà yiwen uxxam. Axxam yiwen, kečč ad truḥeḍ ad thuddeḍ axxam, i wakken ad tebnuḍ axxam, wagi ala, ma yella ma yezmer-asen di sin. Ma yezmer-asen, winna Ṛebbi subḥanahu iǧewwez bicerṭ lɛadl, ad iɛdel, u ad yexdem lwajeb-ines i d-nenna zgelli-nni, yakk icudden ar dderya, ar tmeṭṭut, ar tagi, tebɣa ad yeqqim akken argaz-is, ncallah ad yeqqim akka dagi akked dihin. Balak ad teḍru am tin-nni-as ula d dihin ad teddafa. Ḥuriya Ccix, tenna-k, akka, anda tella, tenna-k selleɣ, Ccix qqaren-as, xas amdan yettẓalla, xas ma yexdem lmaɛaṣi Ccix, ulac fell-as, lmuhim yettẓalla, tenna-k nnṣiḥa. Tagi tamezwarut, xaṭa. Ɣaleṭ wagi. Wagi d leɣlaḍ. Ur yezmir ara ad d-yas ddin ad k-yini, lmuhim ad tẓalleḍ. Abadan. Safi taẓallit-agi d sport. Akka nefhem, yeɛni, tesɛa lɛalaqa akked tfekka. Akked, yeɛni, les muscles, yeɛni, les muscles kan, d wakka i yefhem yiwen, ad yefhem belli, kul s-tiniḍ aseqsi-agi, ad yefhem taẓallit-agi, lmeɛna-ines, am Remḍan ad k-yini yiwen, wakken ad yeqqim i laẓ. Kif kif. D régime. Abadan. Ad nruḥ ar tẓallit, acu i d-yenna Ṛebbi subḥanahu di tẓallit. Yenna-d, وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Asbedd taẓallit. Ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ. تهذب الروح. تهذب, naɛam, ar din ad naweḍ. Ini-as, ula ur txeddmeḍ ara lmunkar. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى. Taẓallit ad k-tenhu, ad k-tenhu ɣef lmunkar, ɣef ayen n dir, ɣef ccer, ɣef ḍḍulm, ɣef lɣiba, nnamima, ur ttakreḍ ara, ur tesɛuḍ ara nnifaq, ad s-yeqqar Ṛebbi subḥanahu i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, taẓallit-agi d tinna ad k-yawin deg ubrid yelhan, ad k-ḥemmlen medden. Anda nniḍen yenna-yas, di lḥadit, yenna-yas, من لم تنهه صلاته فلا صلاة له. Au contraire, yenna-yas wagi yettẓalla balak pour rien gaɛ. Ou c'est vrai pour rien. Akken yiwen, waqila ccix ad d-iqqar, non, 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 yella lḥadit, ḥadit lmuflis. Ḥadit, yella ḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qqaren-as ḥadit lmuflis. Win ifelsen. Acu-t wagi? Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, من بين يوم القيامة, yeɛni أول ما يقضى, yiwen urgaz yuqḍa, yeɛni, ad t-ijuji Ṛebbi subḥanahu, ad t-ijuji, yak ad t-id-yawi, ad t-id-yawi, صلى وصام وزكى وحج, yexdem akk lfara'iḍ, mačči kan taẓallit. Yenna-yak, ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا, yexdem lmunkarat. Yeɛni yexdem aṭas n lmaɛaṣi, yexdem tiberkan timeqqranin. Yenna-k acu yexdem Ṛebbi subḥanahu? Yenna-k يعطي هذا من حسناته وهذا من حسناته وهذا. Ad yettak tura, ad yettxelliṣ akk ugaden i yeḍlem. S wacu? S tẓallit, s ṣṣawm-nni, Remḍan. U ma yella yeẓẓul amek ilaq, ma yeẓẓul amek ilaq, ad yebdu, yeɛni ad ten-yettxelliṣ irkelli s lḥasanat-nni-ines, ad yettferriq lḥasanat-ines ɣef igaden i yeḍlem. Yenna-k حتى إذا انتهت حسناته. Voilà. Ad uɣalent lḥasanat, ad yuɣal yeqqim ukridi. Xaṭer wigad s-ttalasen. Ṛebbi amek yexdem? Wigad-nni s-ttalasen, ad sen-d-ikkes seyyi'at-nni sɛan, ad s-t-id-yefk i netta. Ad yuɣal d seyyi'at kan i yesɛa. Yenna-yak, فيأمر الله الملائكة فتسحبه على وجهه فيرمى في نار جهنم. Ad yamer Ṛebbi subḥanahu lmalaika, والعياذ بالله, ad s-yini wigad skerkrem-t ɣef udem-is, Ḍeqqren-t ar times. Et pourtant, wali mliḥ a Nawal. Yeẓẓul, yuẓam, iḥuǧ. Ṣafi. Ban wagi d awal iɣelḍen. Xas ixdem lfara'iḍ. Xas ixdem lfara'iḍ akk. Ɣef annect-agi, الدين المعاملة. Yusa-d di lḥadit, الدين المعاملة. U en plus, ad nefhem nekkni akkagi, Lqur'an, wigad yeqqaren Lqur'an. Naɛam, ila lḥadit akkagi, إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ṛebbi iceggeɛ-iyi-d i wakken ad kemmleɣ ayen i d-iqqimen n lexlaq. U ad nefhem akkagi, win yeqqaren Lqur'an ad yefhem annect-agi. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Win ixedmen ayen yelhan. Ad tafeḍ الآية: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Armi d-yenna Ṛebbi: وأقام الصلاة وآتى الزكاة ثم ينادي والموفون بعهدهم. Ad ihedder ɣef lɛahd. والصادقين, ad yekcem lexlaq. Yenna-d lxir, ilaq ad tessemlileḍ gar liman, gar lɛibada, am tẓallit, u gar lexlaq. F annect-agi, Ṛṛasul yenna-as: أثقل الميزان يوم القيامة حسن الخلق. Yenna-as akk lmizan i iteqqlen yawm lqiyama n lḥasanat, yenna-asen d lexlaq, win yesɛan lexlaq, win ixeddmen ara justement lbaṭel, win ixeddmen ara lmaɛaṣi, win yettḍellimen ara imdanen, win yeɛni ma yella yexdem akkagi lfelṭa tamecṭuḥt, yesteɣfer Ṛebbi, yeḍleb ssmaḥ i yimdanen, wagi ur yelli ara akk wagi. Ihi ma la ruḥ ḍlem, ihi ma la lwaldin-inek, ad tkecmeḍ ara lǧennet, abadan. Abadan, ruḥ gzem ṣilat ṛṛaḥim. لا يدخل الجنة قاطع رحم. Kad ad d-nawi ass-agi d tidwilin, ad neqqim dagi. Ad nawi ɣef lexlaq kan, ad nawi ɣef ssuluk, belli ur tleḥḥu ara taẓallit weḥd-s. Taẓallit tusa-d i wakken amdan ad yernu liman ar Ṛebbi sebḥanu, i wakken Ṛebbi ad s-d-yernu s wacu yezmer ad iqabel tudert-is. Wagi si d lḥaǧa, lǧaneb ṛṛuḥi, d lǧaneb linsani, i wakken linsan-agi ad ixceɛ cwiya, ad isterǧeɛ, ad iḍleb Ṛebbi ssmaḥ ma yeɣleḍ ukud Ṛebbi sebḥanu. Ama akked imdanen, abadan, Ṛebbi daɣen ur k-ittsemmiḥ ara. Ur k-isemmeḥ ara ma yella tḍelmeḍ akked imdanen. Amek i xas isemmeḥ-as Ṛebbi, ma xas isemmeḥ ara lɛebd. N ṣṣeḥ, ad tẓalleḍ, ad tḍelbeḍ Ṛebbi ssmaḥ, wagi yella. أن الصلاة تكفر السيئات. Timecṭaḥin-nni gar-ak akked Ṛebbi sebḥanu, tigad-nni yettsemmiḥ Ṛebbi, en plus, gar-ak akked Ṛebbi sebḥanu. Tadnina d nɛawed. Tigad-nni, naɛam, الصلاة بين الصلاة والصلاة، الله يكفر السيئات، yettemsaḥ, yeɛni, سيئات. Ilaq ad nefhem ddin mliḥ. Ilaq yiwen ad ifhem kan, yeɛni, yiwen lǧaneb. Sabrina Ccix tefka-d asteqsi, tenna-k, tessefhmeḍ a Ccix ṣṣadaqa ɣef win yemmuten a Ccix, ma tuɛtabar ḥasana neɣ ala a Ccix, tenna-k ttṣeddiqa ɣef umɣar-is, tenna-k ma tettaweḍ-it, ixdem-as lxir a Ccix. Naɛam, wagi, yeɛni, nezmer ad neǧzem, yeɛni, neǧzem, yeɛni, nezmer ad tt-negzem, am yeqqaren, ad tt-negzem belli ad taweḍ. Ar yakk imusnawen nnan-d, amdan, s lxuṣuṣ ma yettini-as wagi, ɣef acu iṣeddeq, am baba-k, am yemma-k, am weltma-k, am umɣar-ik, kada, si martabat al-aba, amɣar neɣ tamɣart. Wigad-agi, yeɛni, ma yella iṣeddeq, d'abord ad taweḍ. Akkagi i d-nnan ulama, صدقة صحيحة. Ad d-iqqim ccerṭ-ines, lixlaṣ, kada, win Ṛebbi sebḥanu i t-yeẓran. Ad yili yidrimen n leḥlal, kada, wa ad taweḍ, tagi ad taweḍ, Ṛebbi sebḥanu, ad tṣeddqeḍ ɣef win yemmuten. Zik akkagi aṭas i yeqqaren Lqur'an Lkarim, baɛd mi yekfa 60 ḥizb, ad s-yini wagi widak yemmuten i baba, wagi s-yini i yemma, win i mmi-s, mmi-s s-yini i baba, i tmeṭṭut-iw, kada, yeɛni, ttṣeddiqen awal n Ṛebbi sebḥanu, mi yekfa. Ṣṣadaqa lǧariya. Ṣṣadaqa tagi, ṣṣadaqa ad taweḍ, ncallah, ar lmeyyet. Ad tesɛu lḥasana, lḥasana, bien sûr, xaṭer d ṣṣadaqa. U kul ṣṣadaqa ara txedmeḍ, mahma kan umi tt-txedmeḍ, Ṛebbi ad k-yekteb ḥasana. Ṭabɛan, ad taweḍ lḥasana fell-as. Tenna-k a Ccix tesɛa mmi-s, deg useqsi-s wis sin, tenna-k simi yesɛa 9 snin a Ccix, tenna-k tura 14 sna, tenna-k yettuẓum, yettẓalla, tenna-k lameɛna lefjer ur t-id-ttẓalla, tenna-k taẓallit-is ma tewweḍ neɣ ala. Taẓallit tewweḍ, xaṭer Ṛebbi sebḥanu tura yefka-d xemsa n tẓulla, yiwen ad idawem fell-asent, ɣef lawqat-ines, lewqat-nsent, xemsa-agi, ma yella idawem fell-asent, فهو مؤمن, d lmumen, yeɛni ad iḥafeḍ, ad iḥrez lweqt-nsent. Akka tura, mazal mecṭuḥ akka. Lmuhim, yiwen ilaq ad iḥemmel taẓallit. Déjà, ma yettẓalla xemsa. Mi tẓalla, déjà, ad tceǧǧɛit dayman, lḥemdullah, teṭṭef tẓallit, ǧǧit wagi ad teḥwiǧeḍ azekka, wagi ad tafeḍ. Taẓallit dayman, nekkni ad nsuḥu, amek yiwen ad s-nefk afud i wakken ad tt-yeṭṭef. Ula ṣaḍaḥt aṭas n lmulaḥaḍat irkul, ma ad yuɣal ad yeǧǧ ula d taẓallit s lekmal-is. Ma yella tḥerṣeḍ aqcic, ma meqqer, ma yesɛa 18, 20, skud ad t-tḥerṣeḍ, skud ad tt-ikaǧǧa. F annect-agi daymen d encourager, faut l'encourager, lḥaǧa yelhan i txedmeḍ a mmi, ṭṭef-itt, ḥerz-itt, sigi yelha akka, ma yella tekkreḍ yelha, ma ur tekkreḍ ara, sigi ad tekkreḍ ass nniḍen, d lweqt, ncallah. Racida, ccix, nek, ḥukm nakir lmeɛruf, a ccix. Rebbi yeqqar di Lqur'an, nakir lmeɛruf, voilà, ad k-d-yerr ccer, neɣ ad k-d-yettarra ara lxir. Neɣ ad k-d-ihedder fell-ak, neɣ ur ẓriɣ ara, ad k-d-yerr ccer. Ad k-yenker. Neɣ ad k-yenker. Wagi d ṣṣifa n dir. صفة لا يحبها الله. Ṣṣifa yekreh Rebbi subḥanahu. Rebbi yenna-d gar argaz akked tmeṭṭut, ma faraqen, ma faraqen, walakin awal, yeɛni nnuɣen, faraqen, yenna-yasen: ولا تنسوا الفضل بينكم. ولا تنسوا الفضل بينكم. Wagi, atan faraqen, ruḥen. Lfeḍl, yiwen ma yexdem-ak lxir, ula qad teččuḍ. D'ailleurs, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwwas mi s-yenna ɣef lwaldin, yebɣa ad sen-d-yini lwaldin-nwen ma mmten, sɛan acu ara sen-txedmem, mačči fell-asen. Fell-asen d lwajeb. Lxir-nni ula qad tettuḍ. Lxir akk ameqqran ar ɣur-sen, ilaq ad txedmeḍ, xaṭer d win i k-ixedmen lxir ameqqran. Mi yenna-d plus n wannect-agi, yenna-d ilaq ad sen-txedmeḍ lxir i yimeddukal-nsen. Wali kan mliḥ anawen. I yimeddukal. Baba-k yesɛa ameddakel, ad s-txedmeḍ lxir i umeddakel n baba-k. Axaṭer yezmer yiwwas, baba-k yufa-t ameddakel, yufa ameddakel-agi-inek. Yemma-k tufa tameddakelt-agi. Inek ma mmten, min lmeɛruf, lxir, ad txedmeḍ i lwaldin-inek, ad txedmeḍ lxir, i lwaldin ur nhedder ara fell-as. Ad txedmeḍ lxir i yimeddukal n baba-k akked yemma-k. Subḥan Allah. Yiwwas, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tameṭṭut-is, mi temmut Xadija, ma d-tas yiwet tmeṭṭut tesṭebṭub-d, ccɣel d tameddakelt n Xadija, yettker, yettwali acu tebɣa, yettefraḥ. Yeɛni, tameddakelt n tmeṭṭut, yettwali kan wagi meqqar lfeḍl. Qqaren-as lfeḍl wagi, ur tettu ara lfeḍl. Wagi yettmekti-d. Yiwwas nnan-as, ihi, yesmekti-yi-d, tagi tesṭebṭub-d, amek i d-tesṭebṭub tameṭṭut-nni i yessnen tameṭṭut-iw, tameddakelt n tmeṭṭut-iw, i s-yenna. Iḥemmel, yekker-d akkenni lfeḍl. Wagi lfeḍl i s-qqaren, tettu ara lfeḍl. Tagi ṣifat l-anbiya, ṣifat lmursalin. Amek ad neɛlem lfeḍl-agi? Atan ɣef lwaldin. Wagi d ddalil aqwa. Ad sen-txedmeḍ lxir, ayen ur tezmireḍ ɣef ayɣer, xaṭer-nni d lfeḍl. Xaṭer-nni ayen i txedmeḍ, axaṭer xedmen-ak ayen ur ikeččem ara deg wallaɣ-ik. Ɣef wannect-agi, lɛebd lmumen, jamais ilaq ma yiwen lḥaǧa mecṭuḥ akkagi kan. Ula qar ad tettuḍ. Ama d lmeɛruf, a ccix, deg wacu ad t-nṣennef? Lmunafiq, non? Non. Non, lmunafiq, non. Ala. Ad nehder سوء الأخلاق wagi. سوء الأخلاق d win yesɛan nnakir lmeɛruf, d win yesɛan الأخلاق السيئة. D lɛebd yesɛan axlaq n dir. Lɛebd-agi, bien sûr. Surtout ma yella lɛebd yettnekkar lxir yessexdmeḍ kada, kada. Ad yuɣal ad k-iḍur même. Muḥemmed, a ccix, nek, a ccix, i tessefhmeḍ ayyam lbiḍ, melmi ttilin, Naɛam, wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yusa-d yiwen ɣur-s, isteqsa-t, yenna-as: acu akka i nezmer ad nuẓam zzyada ɣef Remḍan? Yenna-as, ad tḥerzeḍ tlata wussan yal aggur, ad tḥerzeḍ, ad tuẓameḍ. Ayyam, naɛam, ayyam, yeɛni aggur lhijri, umi neqqar nekni Dhu Lqeɛda, Dhu Lḥijja, Muḥerrem, Safar, am tura aql-aneɣ di Rajeb. Yenna-as ad tḥerzeḍ, ad tuẓameḍ yal aggur tlata wussan. Ineggura. 13, 14, 15, mačči ineggura, i tlemmast. Alamma yuɣal aggur, yuɣal d tiziri. Ma yuɣal d tiziri, ad ibdu, ad ikemmel 13, 14, 15. Mi yuɣal ikemmel akkenni, d ugagi d ussan, 13, 14, 15. Acu lfayda, ccix, ma Tamezwarut, illa lḥadit i d-iqqaren: من صام يوما واحدا لله سبحانه وتعالى باعد الله بينه وبين النار 50 خريفا. D'abord, ad yessebɛed Rebbi times, axaṭer txedmeḍ ɣef wudem n Rebbi subḥanahu. Ṣṣawm yesɛa ajr ɛḍim, d-teqreb, ncallah, ad d-ifk Rebbi, ncallah, lquwwa, ṣṣeḥḥa, i wakken ad t-nuẓam, ad d-yaf Rebbi, ncallah, di lxir. Donc, ma yella tuẓameḍ 3 yyam, 3 yyam-agi, kul ccher ad ten-yerr Rebbi, ur tettu ara 30 yum, xaṭer اليوم من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Yeɛni Rebbi subḥanahu di Lqur'an yenna-d win ad d-yawin yiwet lḥasana, yiwet lḥasana ad s-tefk 10. Ṣafi, ma yella yiwwas i tuẓameḍ, a Rebbi tuẓameḍ 10 yyam. Ma 3 yyam i tuẓameḍ, tuẓameḍ 30 yum. U ma tdawmeḍ ɣef wannect-agi, amzun tuẓameḍ ddehṛ. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni kul 3 yyam d 30 yum. Kul 3 yyam d 30 yum, u ma yella kul aggur ṣafi yesɛa 30 yum, hadik hiya. Ṣafi tettuẓameḍ. 10 snin. Non, amzun tettuẓameḍ aseggas kamel. طول حياتك. طول حياتك. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni yiwwas déjà yesɛa 10, 10 yyam, ad t-nini Rebbi. Wis sin 20 yum, wis tlata 30 yum. Ṣafi aggur-nni, ad t-yeḥseb Rebbi, on dirait amzun tuẓameḍ-t akk. Ṣafi ma yella tdawmeḍ ɣef 3 yyam kul aggur, amzun ad tuẓameḍ kul aggur. Yal ass deg uggur-nni, u d l'ayyam i d-rnan kra imusnawen n tmusni. Tamusni n lɛilm, nnan-d belli yettili, yeɛni deg ussan-agi, mais scientifiquement wagi, scientifique di lɛilm, belli tettili, yeɛni, idammen ttalin kter ar wallaɣ, ɣef ayɣer? Xaṭer tettili lǧadibiya, mu neqqar nekkni, jbed lqamar-agi, aggur-agi, yettjbad-d plus lqaɛa ar ɣur-s. Ça veut dire, tettili une pression, même di lɛebd, même idammen. Ṣafi, ma tuẓameḍ, ad ṣubben. Ad ṣubben deg wussan-nni. Wagi d imusnawen i d-yennan, nekkini mačči d taxaṣṣuṣ-inu, lameɛna llan lbuḥut, wagi d ibeḥten, xaṭer aṭas n yemdanen tqelliqen ussan-agi. Voilà, ɣef annect-agi yusa-d Remḍan, ad yuẓam yiwen i 3 yyam-nni, 13, 14, 15. وما ينطق عن الهوى, nekkini umneɣ belli kayen i d-yusan s Rebbi subḥanahu, neɣ s nnbi, d lwaḥi. Yesɛa lḥikma, yesɛa lmeɛna. D wagi d l'ayyam, u neqqar ayyam lbiḍ, d'ailleurs, d ussan imellalen. Axaṭer aggur yettwal d amellal, akken ikemmel. Fagi s-nsemman akka. Ḥsen a ccix, inek qrib d Remḍan, inek win, ad s-tfehmeḍ a ccix, inek win yettuẓum Remḍan, lameɛna ur yettẓalla ara, ma yeǧǧuz a ccix neɣ ala? Yiwwas seqsan yiwen umusnaw, yiwen lɛalem, bla ma nḍekker-d isem-is, seqsan-t, ad t-iḥrez Rebbi, mazal-it di lḥayat, dépassé tura qrib 90 sna. Yiwwas nnan-as, ad d-qqaren belli Remḍan-agi ur yettaweḍ ara. Ini-as, am, tagi d tamsalt, ini-as, yefka-asen-d sin lemtul. Ini-as, amek ay axir? Aderɣal, aderɣal ur yettwalin ara, neɣ win yettwalin s yiwet tiṭ. Mi s teqbaylit, amek ad nini? Akka, win yettwalin s yiwet tiṭ. Akka, akka kan. Kan akka, lmuhim, swaswa. L'aɛwar, nekkni ad t-nesteɛref l'aɛwar. Ṣafi. Lmeɛna-ines, ini-as ay axir aderɣal, neɣ win yettwalin s yiwet tiṭ. Amek ay axir ad nawel? Win yettwalin s yiwet tiṭ. Yiwet tiṭ. Akka, akka. Wagi d lmatal i s-d-ifka. Tagi, matalan, amezwaru. Lmatal wis sin, ini-as, yiwen yesɛa, ilaq ad icudd ar Rebbi s sin lexyuḍ. Yiwen lxiḍ tẓallit, yiwen n Remḍan. Atan yiwen ula ḥedd-it. Ad nernu ad s-negzem lxiḍ-nni nniḍen, neɣ ad s-nini, ad d-ternuḍ ad d-tawiḍ lxiḍ wis sin. Axaṭer ma tenniḍ-asen a ccix, mu tuẓameḍ, ad yegzem lxiḍ-nni. Mu tzuleḍ ara, ad yegzem. Mu tzuleḍ ara, tuẓamin-ik ur tewwiḍ ara, yuɣal ur yettuẓam, ur yettuẓam ara. D win lmeɛna, c'est-à-dire, yesɛa yiwen n lxiḍ, yeṭṭef Rebbi sebḥan, yettuẓam. Nekkni, contraire, ad s-nini, tagi d tamsalt, d'abord la logique. Ad nuɣal ar ddin. Rebbi sebḥanahu, wagi d ineslem. Yuẓam, yumen s Remḍan. Yuẓam, yumen. U Rebbi acu d-yenna di lḥadit ɣef Rasul sallam? من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Inna-k win yuẓamen, yumen s Remḍan-nni, ay yettraǧu lajer Rebbi, Rebbi ad s-yefk lajer. Amek amdan ad d-yas-ak-yini ur s-yettak ara? Win i d-yennan ur s-yettak ara, ilaq ad t-nsuffeɣ si ddin lislami. Lameɛna wagi akini d ineslem. Wagi akini d ineslem, umneɣ s Remḍan, umneɣ, xas ur ttẓallaɣ ara, yumen s tẓallit, yumen s kada, yumen s ddin. Tura tuẓama, i d-yehdu Rebbi. Wagi, lɛulama imusnawen imeqqraḥanen d lmumen i yellan, Rebbi ad iqbel fell-as Remḍan. Amek i yeqbel fell-as ṣṣadaqa, amek i yeqbel fell-as lmeɛruf, amek i yeqbel, ad yeqbel. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni d ineslem u yeẓra Rebbi sebḥanahu, yumen s-is u yettraǧu. Wali yemken ɛna wali yettraǧu Rebbi ad t-iǧazi, mačči d lɛebd agazinin ad t-iǧazi. Yettraǧu Rebbi ad t-iǧazi. Rebbi sebḥanahu هو الذي يحاسب الناس على إيمانهم. Donc, yiwen ur yettẓallan ara s-nini, ncallah ad iẓẓal, ncallah ad s-nedɛu i wakken Rebbi ad s-yefk lqewwa s wacu ay yeẓẓal. Hada ma kan. Amma Remḍan-ines, Remḍan yeǧuz. Yeǧuz. Nuɣal s isawalen a ccix, neṭṭef isawalen i d-yeqqimen deg uḥric-agi wis sin. Numéro 26 12 90 41, 12 90 44, akka yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass. La usiwel, alo axir. Lilya, ṣbaḥ lxir. Axir, nniɣ-as ḥti kan, sɛiɣ ɛemti seg urgaz-iw, ma yedda ceɛleɣ Leqran, ruqya ccerɛiyya, tettuɣal si tewwurt kan, s Leqran kan, si tewwurt ad tuɣal. Acuɣer? Ur ẓriɣ ara. Toujours akkagi, nniɣ ad tuɣal, alamma tesla-d i sexsiɣ, nniɣ ad tekcem s axxam-iw. Acu tebɣiḍ ad testeqsiḍ? Asteqsi-m d acu? Yerna, acuɣer? Bac akka kan ad twalim ayɣer txeddem akkagi. Yerna toujours txeddem tiynatin nniḍen, ad teffer lḥaǧa d ayla-s, après ad tt-id-terr fell-i neɣ ɣef warraw-iw. Après ad s-tini i wergaz-iw belli atan bɣiɣ ara txeddem-iyi-d lmacakil deg uxxam. Nekkini ur bɣiɣ ad tt-id, toujours dafɛeɣ ɣef iman-iw. Ur zmireɣ ara. Ttagadeɣ. Tessusumeḍ. Ttagadeɣ. I d-twalim kan amek, nnaṣiḥa. Tanemmirt-im a Lilya, ad tesleḍ i nnaṣiḥa sɣur Ccix Burbiya. Malika. Oui, axir a Nawal. Axir a Malika, weltma, seqsi-yi. Ça va, lǧamuɛa mubaraka. Ṣaḥḥit, amin. Tanemmirt-im. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s wayen txeddmem. Ɛeddi-yi-d ccix. Anɛam, am nesla. Am d-isel ccix. Axir a ccix. Ṣbaḥ lxir, lɛafiya. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ snat leḥwayeǧ. Anɛam, tamezwarut. Nekkini teqreḥ-iyi uqerruy-iw, mbeɛd ttruḥuɣ ɣer ccix, ixdem-iyi-d ruqya. Anɛam. Est-ce que yeǧǧuz neɣ ala? Mbeɛd ixdem-iyi-d, ixdem ruqya-nni, mbeɛd yenna-yi-d awi-yi-d zzit, mbeɛd asmi i yi-d-yuɣal uqerruy-iw ad xedmeɣ zzit-nni, ad yi-yekkes. Est-ce que yeǧǧuz wannect-nni neɣ ala? Akken yessawel-iyi-d yiwen tura ɣef tẓallit. Nekkini bɣiɣ ad ẓalleɣ, mi tegguma ad yi-tekcem di lmux-iw. Mbeɛd, à chaque fois ma d-ilḥeq Remḍan akkagini, as-iniɣ tura, ass-nni ma kumaṣi Remḍan, ad kumaṣiɣ taẓallit. Semmeḥ-iyi, tenniḍ-d tugi ad tekcem s aqerru. Mbeɛd, gumma akkagini ad dehmeɣ tẓallit, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ay, ad ken-iɛin Rebbi. Jawbi ccfa Malika, tanemmirt-im a weltma. Ṣaḥḥit. Wiza. Wiza, axir? Alo, axir fell-awen. Axir a Wiza weltma, aql-ikem srid ak Ccix Burbiya. Xir lɛafiya. Ad seqsiɣ ccix, ad ttẓallaɣ ad tt-ǧǧeɣ. Ad iyi-d-yini d acu d lḥedd-is. Ṣaḥḥit a Wiza, ad tesleḍ i tririt. Asiwel nniḍen. Rezqi. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam. Aseqsi-ik a Rezqi. Akken i sawleɣ d sujet, tin akken i d-isawlen si tirmitin. Akken i k-yenna tezweǧ, argaz-is yili diabétique, ur yesɛi ara dderya. Kan, necfa-d. Non, aql-aɣ deg lemɛawel, je vais désorienter. Kra nnuba-nni. Xaṭer j'ai connu nekkini des amis, ils étaient diabétiques, waḥed 7 ans, 8 ans qbel ad zewǧen, zewǧen, u sɛan xemsa, setta n dderya. C'est pas une raison ad teǧǧ, axaṭer ad tawi ddnub meqqer. Imagine lukan d nettat i ihelken, ma teqbel ad tt-yeǧǧ. Neɣ xaṭi? Tanemmirt-ik a Rezqi. Aba, muqel, ad ǧǧeɣ numéro-inu ay d-siwlen, ad ten-orientiɣ ɣer dagi kan ar Uqbu, yella wi yettdawin la stérilité-agi, rapidement, ncallah, ad yeččar uxxam s dderya. Ncallah, ad rebḥen fell-ak, a Dda Rezqi. Tanemmirt-ik, ncallah. Tanemmirt-ik. Qqim-d berra usawaḍ. Ad neṭṭef asiwel, yella usiwel aneggaru kan, isem-is? Zina. Alo. Axir a Zina, seqsi-yi. Axir fell-awen. Axir ɛafiya. Lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix. Nekkini ttuẓumeɣ ussan-agi, di Ceɛban akked Rrejeb, ma akka i kumaṣa Rrejeb-agi, ttuẓumeɣ letnin akked d lexmis. Iḍelli, akken wwḍeɣ armi d 5, à peu près, 6 heures. Neɣ akkagi, ssewwayeɣ imensi, uɣaleɣ ttuɣ, carrément, ɛerḍeɣ-d kan akkagi. Semmeḥ-iyi, wagi d nnafila ttuẓumeḍ, nnafila. Letnin d lexmis. Ttuẓumeɣ letnin akked lexmis. Nnafila, naɛam. Puisque d Rrejeb tura, kumaṣaɣ ttuẓumeɣ-ten. Fehmeɣ-d aseqsi. Tebɣam ad teɣrem-it neɣ iǧuz? Tanemmirt-im, tanemmirt. Arǧu, mazal aseqsi nniḍen. Ɣiwel kan, ur d-yeqqim aṭas n lweqt. Aseqsi nniḍen, ttenkareɣ ṣṣbeḥ-agi di lefjer, ttenkareɣ-d ama yeddem ccix-nni amezwaru. Alors, nekkini, seg imi i kumaṣiɣ taẓallit. Ini, bɣiɣ ad yi-d-yini ccix, amek ad s-qqareɣ tiẓallit-nni qbel ad d-idder wis sin-nni. Est-ce que ad as-iniɣ d ṣṣalat nnawafil, neɣ ẓriɣ comment amek ad t-ḥesbeɣ. C'est bon. Tanemmirt-im a Zina, tanemmirt-im tameqqrant. Ncallah akka d uẓamin ad yeqbel Rebbi ṣṣawm-nnem. Ad nuɣal ar usteqsi n Lilia, ur d-yeqqim aṭas a ccix lweqt, ad neɛreḍ akka ad d-nefk yakk tirrin ɣef isteqsiyen i d-neṭṭef. Lilia, tenna-yak, ɛemmet-s n urgaz-is a ccix, tenna-yak ma ceɛleɣ ṛṛuqya ccerɛiyya deg uxxam-is, tenna-yak tettuɣal si tewwurt n uxxam, tenna-yak teg-d, tenna-yak ad teffer lḥaǧa-is, taɣawsa-is, tenna-yak ad d-tger lbaṭel fell-i, deg warraw-is, i wakken, ccix, teqqar-as i urgaz-is belli nihni tt-yukren neɣ nihni tt-yeddmen. D ṣṣeḥ, tamsalt-agi snat tneqqiḍin i tesɛa. Tamezwarut, tecɛel Lqur'an Lkarim i wakken ad tsel On n'est pas obligé, yeɛni, ad sen-nini i medden slem. Tagi d tamezwarut. On n'est pas obligé. Tekcem-d, nekkini ad ssexsiɣ. Normal. Anda yella le problème? Rebbi yenna-d, cceɛl i keččini, sɛan nniya, azekka ma qeṣṣreɣ akked-s wala ɣef ayɣer, zemreɣ ad ẓreɣ. Ama akka kan, yeɛni, ad obligiɣ yiwen ad isel, nekkini ur t-obligiɣ ara. Ad d-iniɣ ula d Leqran, bien sûr, ula d Leqran. Keččini ma rakc awal, mačči keččini d nnabi, ad tbelɣeḍ i medden. Ha? Keččini ilaq ad tesxedmeḍ ṭṭariqa, abrid, amek ay yaweḍ ar imdanen, amek ay yaweḍ ar wul n umdan Leqran-agi. Mačči amek yiwen ad yerwel, nekkini, Amin Ɛerbi, ad s-sseqsiɣ, normal. Anda le problème? Xaṭer zzkara-agi neɣ kada ur ileḥḥu ara akked imdanen. Rebbi sebḥanu yefka-d abrid s ttawil kan, s ttawil. Wagi déjà d lkuffar di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettruḥu-yasen s ttawil. Wagi d inselmen i llan, umnen, y a pas de problème, tout, mais yiwen yebɣa ad isel, c'est son problème. Yak d ugur, sexsi, ad qeṣṣreɣ akked lḥaǧa nniḍen, asma ad d-yefk Rebbi tagnit. Ma teffeɣ tecɛel. Wagi ad tceɛleḍ iman-im. Donc, tagi d tamezwarut. Ur ilaq ara ad sawḍeɣ medden akini ad as-iniɣ ulac uɣilif, ad sneqseɣ, ad sexsiɣ, ulac uɣilif. Ama ccahada n ẓẓur, tukar ukli, nɛam, wagi ur ilaq ara, d leḥram, ama nettat, yeɛni, ad d-ternu tenna-k teṣber akli, yelha amek i txeddem, nekkini nnaṣiḥa-ines. Ccix, tdifendi ɣef iman-is. Maɛlic. Tant que d-wwara ugur ameqqran, axir ad yessusem yiwen, d Rebbi sebḥanu ay d-afan fell-as, ncallah. Ncallah, ccix. Malika, ccix, nekk yettqaḥi uqerruy-iw, nekk xeddmeɣ ruqya ccṛɛiyya, ttruḥuɣ ccix, ireqqu-yi-d ccix. Nekk ma yeǧǧuz neɣ ala, yessuter-as-d zzit, nekk ttarraɣ-tt i uqerruy-iw, nekk ḥelluɣ ccix. Naɛam, zzit, ddehn-agi, yella deg-s laḥadit aṭas d ddwa, zzit zzaytun-agi, zzit n uzemmur, telha d ruqya, tɣer fell-as cwiya n wawal Rebbi, ad tesɛiḍ uqerru-nneɣ, ad tesweḍ neɣ kada, yelha, walakin yiwen yezmer ad yexdem wagi deg uxxam weḥd-s, ha? Ama ad iɣer surat Lfatiḥa, surat Lmuɛawwidatayn, iman-is, mačči arma truḥ, ma as-iruḥ yelha, maɛlic. Madam d awal Rebbi, d zzit, d aman, d lḥaǧa kan akkagi yefsusin, ḥaǧa mačči, u maɛlic, yeǧǧuz. Wiza, ccix, ma tenna tẓallit, tẓallit, tenna-d tẓallat, ur bɣiɣ ad ẓalleɣ lameɛna ttaǧǧaɣ-tt. Tenna-d ur zmireɣ ara, tenna-d ttḥewwiseɣ ad ẓerreɣ s wakken ad ẓalleɣ. Yekcem s allaɣ-iw. Tura taẓallit-agi, tenna-d, ad ifhem yiwen acu d tafayɣer, ad yesɛu cwiya, mu neqqar nekkni, une introduction, ha, tezwara, ad iẓer acu d tafayɣer, Rebbi ferḍ-itt-id ɣef lanbiya merra, lmeɛna-ines, ilaq ad tt-xedmeɣ, u bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, taẓallit-agi, sɛiɣ nniya. Donc, fehmeɣ afayɣer. Ḥemmleɣ ad tt-xedmeɣ, ḥemmleɣ ad ẓalleɣ, ḥemmleɣ ad seǧǧdeɣ, ḥemmleɣ ad d-ɣreɣ awal Rebbi daxel. Asma tawḍeḍ wanect-agi, amdan ala taẓallit ay iẓall. Ala taẓallit. Donc, ilaq tamusni. Ilaq ad tessel acu lmeɛna-ines. D wagi nekk as-iniɣ tamusni tamezwarut. Asma teɣriḍ, tesliḍ, twalaḍ wid i d-iheddren ɣef lḥikma-ines, acu lfayda-ines, ɣef ayɣer i tt-id-ifreḍ Rebbi, ɣef ayɣer kada, ilaq nekkni akka, s tmusni, mbeɛd ad as-nniya, ncallah, ala taẓallit, ad tẓall, ncallah. Wiza, ccix, nekk ttẓallaɣ-tt, lameɛna ttaǧǧaɣ-tt, a ccix. Tagi d ugur, ar aṭas i yellan, tagi, xuṣuṣ, yeɛni, timetti-nneɣ tuɣal tesɛa aṭas n uguren, aṭas n problèmes, amdan yettazzal si deffir n warraw-is, yiwen yettazzal si deffir n lxedma, yiwen si deffir leqraya, yettiwɛir, mara tafeḍ yeǧǧa-tt yiwwas, yumayen, mara 5 yyam, mara aggur, mara. Tura, lmuhim, yiwen daymen ilaq ad itub, ad yuɣal, ad iẓall, ad isteɣfer Rebbi, ad yuɣal, ad iqḍi, ad yuɣal. Ilaq daymen ad ittuɣal, arama d idɛu Rebbi sebḥanu, wakken ur tt-ittaǧǧa ara, wakken ur ttili ara min alladina, ad ikcem fell-as lwayl, waylun lil musallin, alladina hum ɛan ṣalatihim sahun. I wakken ur ttili, yesɛu ara leɛdab, yesɛu ara leɛtab, yesɛu ara yiwen ad yejtehd i wakken ad iẓẓal ma deg yiḍ, ur yettaṭṭas ara arma yeẓẓul ṣṣalawat lxems-ines. Rezqi ccix, sni tanemmirt i Rezqi, ncallah, akka, ad yaweḍ, ncallah. Ad yaweḍ ayen, ad yaweḍ akka lḥasana. Lḥasana ad taweḍ, ncallah. Ncallah. Zina ccix, nekk ttuẓam Ceɛban d Rǧeb ccix, nekk ttuẓam letnin u lexmis, ma tettwaḥsab nnafila neɣ xaṭi akka? Tettwaḥsab nnafila neɣ ala? Tefka-d aseqsi ɣef lefjer, nekk ttẓallaɣ, tekker-d lwan lefjer, adan amenzu, nekk gar lefjer amenzu d wis sin, Nek tettẓalla ccix. Non, tagi ṣṣawm-agi tenna-d tečča akkenni, teɛreḍ akkenni, ixṣer-is, ixṣer akkenni. Ɣef 5, 5, 6, ulac fell-as axaṭer d nnafila. Wagi la ḥadit Rasul sallam yenna-yak win ay uẓamen, ونسي وأكل, ad yaweḍ kamilan. Yenna-yak yettu, yečča-t, yenna-yak فليكمل, ad ikemmel, فإن الله سقاه. Ṛebbi sebḥanu i s-d-iwwin lmakla-nni ar ɣur-s, yebɣa Ṛebbi ad yečč, ad t-ikemmel, فهو كاملا, u yesɛa laǧer fell-as, aǧer kamil. Ɣef annect-agi, yeɛni, di nnafila, ulac lxilaf ar lɛulama, ulac, illa di lwajeb, di lferḍ, ma yettɣram yiwen, aṭas i d-innan ad tɛawdeḍ, xaṭer d lferḍ ad tɛawdeḍ. Madam d nnafila i tuẓameḍ, wagi yella lḥadit fell-as ar Limam Malik, netta iqqar-d akka, lḥadit-agi, nnafila, ad iɣleḍ amdan, ad yeɛreḍ lmakla neɣ yettu, yečča ḥaǧa, ula ma yenna-k yečča armi yerwa, ma yella yettu, فصيامه صحيح. Neɣ teǧǧa mi d yerwa ccix ur yettfaq. Lmeɛna, bon. Lmuhim, nniya. Yeẓra, yeẓra. Nefka-d aseqsi ɣef tẓallit lawan lefjer, a ccix, nek ladan amenzu deg wis sin. Naɛam, wagi nehder déjà fell-as belli qbel adan الثاني من الفجر, qqaren-as قيام الليل. قيام الليل i s-qqaren. Uqbel ad idden ladan anda d-ini الصلاة خير من النوم. Kima qqaren ثلث الأخير. ثلث الأخير, naɛam, uqbel ladan wis sin d ثلث الأخير. Ttelt n yiḍ yelhan mliḥ. Mula ma yella 10 dqayeq i teẓẓuleḍ uqbel lfejr wis sin, yesɛa lajer ameqqran, u Ṛebbi sebḥanu dinna yettqerrib-d ar umdan, dinna i s-iqqar i umdan, ma yella teḥwaǧeḍ lḥaǧa ad k-tt-id-tefka, ma yella testaɣfreḍ ad k-ɣefreɣ, ma yella di ثلث الأخير, ttelt aneggaru n yiḍ. Ɣef annect-agi, nniya-ines iban. Tewwi-d nniya ad txeddem قيام الليل, u Ṛebbi sebḥanu yenna-yas i Rasul sallam: قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Yenna-yas: ya Muḥemmed, ya Muḥemmed, xdem taẓallit n deg yiḍ, ama cwiya, ama aṭas, senqes neɣ rnu cwiya, wali acḥal ɛla ḥsab tazmert-ik, mi daymen ilaq ad txedmeḍ قيام الليل. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-yasen-d yiwen ubrid, yenna-yasen-d: أفضل الصلاة بعد صلاة الفريضة, taẓallit akk i iḥemmel Ṛebbi après الصلوات الخمس, ṣṣbeḥ, ḍuhr, lɛaṣr, lmeɣreb, lɛica, yenna-yasen: صلاة الليل. صلاة الليل. U Rasul صلى الله عليه وسلم asmi yekcem tani ar Lmadina Lmunawwara, yenna-yasen: وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Ṣaḥit a ccix, ṣaḥit, mi d-telliḍ yid-neɣ ṣṣbeḥit n wass-agi n lǧemɛa. Ad nemlal yid-k ddurt i d-iteddun di tedwilt n tcerɛit. Dima yid-wen, kenwi imsefliden-nneɣ, si 11 alamma d 12 n wass, lweqt yelhan d wahil n Ṛṛadyu Tizi Uzzu. Tanemmirt i Sliman, d-yeqqimen akkin ar usufeɣ d ucebbeḥ n wahil.